2020 в Хакасии стал годом национального языка. Программу на ближайшие 10 месяцев обсудили на заседании специально созданного совета. Главный вопрос, на который предстояло ответить участникам: как стимулировать жителей республики к изучению национального языка. Среди мер популяризации — единовременные выплаты родителям, чьи дети при поступлении в первый класс свободно говорят на хакасском. Такой опыт практикуют уже несколько лет в Бейском районе. В этом году впервые конкурс проведут во всех территориях. В списке ещё 30 мероприятий в сферах образования, науки и культуры, межнациональных отношений. Добавим, за последние несколько лет в республике наметилась положительная тенденция. Как отмечают специалисты, носителей языка стало больше. Сегодня это более половины от общего числа коренного хакасского населения. Исследование было проведено в 19-м году по заданию Миннаца Республики Хакасия. Основные результаты сводятся к тому, что языковая ситуация динамична, и хакасский язык продолжает функционировать в коммуникативном пространстве региона, однако его присутствие, естественно, вот очень имеет ограниченный характер.